Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду нохчийн къоме. АллахӀ Дала аьтто бора вайн нохчийн къоман вешан маршонца, вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери хаза маьрша а яьлла, АллахӀ Делан некъаца а долуш, дуьненан, эхартан Дала декъал дора вайн нохчийн къам. Тахана хӀара диъ бӀешо хан ю вайн нохчийн къоман дукхачу боккха тӀамца, дукхачу даккхий хӀуманашца вайн къам АллахӀ Дала чекхдоккхуш, даккхий хӀуманаш гайта а гуьйш. И боьха керста Российский империя зула, и импери, цуьнан дуьхьал хӀокху дуьненан хьалха дӀа а хӀоьттина, и бакъо а къовсуш дуй, эцу имперера толам а боккхуш, эцу империн харцо хӀокху дуьненна гучу а йоккхуш, таханлерчу де кхаччалц вайн къам хьадогӀуш ду. АллахӀ Делан пурбанца, Дала мукъалахь. Цундела вайн къомана тахана вай дукха чӀогӀа харцо, дукха чӀогӀа дуй, вай къоман хьакъ дилла долу хӀара боьхалла, хӀара къизалла, и керста бала дӀабаккха вай шаверг а тахана дукха чӀогӀа хӀокху некъа цӀарний, хӀокху маршонна, АллахӀ Делан некъаца дуй, Делан дуьхьа ваьш тӀаьхьалонан дуй, и маршо, и АллахӀ Делан некъ, и нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, и маршонца дӀа а кховдийна, кхин вай тӀаьхьалонан хӀара сингаттам, хӀара баланаш, хӀара тӀемаш ца гайта дуй, вай тахана чекхдаккха дезаш дукха деза декхар ду, вайна АллахӀ Дала тӀедиллина хӀокху заман, хӀокху диъ бӀешар чохь, хӀокху юкъахь дуй, вай хьегна долу къа вай дайша, вай хьаэцча, тахана решающий, дукха чӀогӀа дуй, хьал ду вай къоман тӀехь дерг. Цундела вай къам самаделла, вай къам Деле а дирзина, Делан некъаца нисделла, барт болуш, шен лац луш долу дакъа а лоцуш, Делан дуьхьа цхьаъ хилла дӀа а хӀоттийна, къахьега дезаш ду. Тахана хӀокху аренца вай где-то 500, около 1000 дуй, аренца нисделла ду вай къомах дуй. ХӀара тӀемаш бахьана, хӀара сингаттамаш бахьана долуш. Тахана и харцо вай цӀахь, вай къомаца и тӀамца Ӏоттаделла а ца Ӏаш, хӀокху аренца вай къомана и араваьлла дийна виснарг, и араваьлла жима цхьа аьттонца, цхьа паргӀатонца дӀахӀоьттинарг дуй, маьрша вала ца вита дуй. Иманца, бусалба динца, аьттонца, хьекъалца, дикачу хӀуманца, хӀокху дуьненан юкъера хаза къайла долуш дуй, вахалуш ца буьтуш, дукха чӀогӀа вай мостагӀаша, гӀазкхаша, иза Российский империна царна йохкар долу, и национал-предательш къахьоьгуш бу. Цара и къа а хьоьгур ду, цара цу тӀехь онда шайн лац луш долу дакъа лоцуш ду, и меттиг вай тахана хӀокху дуьнен чуьра дуй, иза уьш юха гӀерташ бу, юха гӀертар бу. Цундела вай тахана цу тӀехь цхьаъ хилла, дӀа а хӀиттина, вай цӀахь берш маьрша бу, хӀокху арахь вай нохчийн къам халонца, вай тахана цхьацца бахьанаш санна дуй, дуьненан юкъахь, пачхьалкхаш юкъахь ваьш дика цӀе, дика масал, вай нохчийн истори, вай нохчийн къам ваьш дахар, ваьш АллахӀ Дела цхьаъ ваьш, Дела аьлча, Делан салам-маршалла, бакъ ваьш, бусалба а долуш, нохчий а долуш, оьзда а долуш, гӀиллакхца дика къам хилар дӀа а гойтуш, лаьтташ тахана хьадогӀуш долу, иза вай лардан а деза, иза вай дӀачӀагӀдан а деза, цу тӀехь вай Дала мукъалахь и толам баккха а беза, эцу тӀехь цхьаъ хилла дӀахӀитта а деза. Тахана эцу Европехь Ибрагимов Сайд-Аминс по правам человека онда хӀокху тӀаьххьарчу ткъа шар чохь хьоьгуш долу къа, хӀокху дуьнене кхайкхам беш, хӀокху дуьнене и гӀазкхийн харцо йовзуьйтуш, цара вайн тӀехь еш йолу преступленеш йовзуьйтуш дуй. Иштта цуьнан уллехь болу накъосташ онда къа ду. ХӀокху дуьнен чохь тахана вайна и цхьа меттиг ю шуна дуй, вай аренца болу семьяшна и бакъо къовса, и бакъо дӀагайта, тӀетовжа, вистхилийта. Цундела дукха чӀогӀа дуй леррина, дукха чӀогӀа дуй оьзда, дукха чӀогӀа дуй цхьаъ долуш дӀахӀиттина, хаза эцу Сайд-Амин Ибрагимовца дуй, улле дуй, долуш долу накъосталла лоцуш, маро ца еш, аша тахана къонахий синош дӀа а луш, хӀара йоккхуш йолу маршо, хӀара довзуьйтуш долу вай нохчийн къоман сий, ларам дуй, ТӀаккха и вай доьналла, къонахалла, бусалба дин ду, и шадолу хӀума лардеш вай хьадохьуш долу. Аша ара а девлла, и бакъо къовсуш цхьаъ хила, и вай нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх ойуш, плакаташ царна дуй. ТӀаккха вай и преступленеш, и харцо, тӀаккха и геноцидаш, тӀаккха и хӀокху дуьненан юкъера праваш нарушать деш долу Российский империно дуй. ТӀаккха царна дохкаделла ду и национал-предательш, иза вай магуьйтур ца хилар, тӀаккха эццахь тӀехь вай дуьхьало йийр хилар, и бакъо хӀокху дуьнене а дуй, кхайкхам беш дуй, хӀокху дуьнене а дуй, вай лаьттур хилар, цу тӀехь цхьаъ хила дӀахӀитта деза. ХӀинца цига Францехь Сайдамин Ибрагимовс бакъо яьккхина, на 9 октября иза митинг, я бакъо официально, на законном основании дуй. ХӀокху дуьненан юкъахь международный йолу правашца, бакъонашца, законашца елла и бакъо ю. Эцу бакъонца ара а ваьлла, и бакъо а йолуш дуй. ТӀаккха и требовать дан, и агӀо хилар боккха Делан къинхетам бу иза дуй. Цундела шаверг цхьаъ хила, массо а пачхьалкхаш Европехь верг дуй, мало ца еш, эцу дийнахь, балхахь, некъахь, хӀокхузахь, эццахь бахьанаш доцуш, хӀунда аьлча хӀара тахана вопрос дуй, массо а вай хьакхаделла ду шуна. Кхана нагахь санна эцу мостагӀчун дуй, аьтто балахь дуй, цара цхьа семья, цхьа адам, цхьа нохчи вуьтур воцуш дуй, меттиг йохор йолуш дуй, дукха чӀогӀа зе-зулам дийр долуш дуй, иштта опасный хьал ду иза дуй. Цундела цхьаъ хила, цу тӀехь дуьхьало, цу тӀехь и бакъо гойтуш, хӀокху дуьненна дӀагуш хилча, шу бакъонаш ларъе, шуна аьтто бан эцу пачхьалкхаший, эцу шайн хӀокху дуьненан юкъа международный принят дина законашца а, бакъонашца а дуй, атта хир ду шуна, и требовать дан атта хир ду шуна дуй. Цундела 9 октября массо а европейский пачхьалкхашкара ду, машенашкахь, тӀаккха ю автобусашкахь ду, поездашкахь, аьтту болболчу кепарца дуй, жима а, воккха а шаверг дуй, и вай нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх а бина, эцу плакаташ дуй, хӀокху дуьненан бакъонаш ларъе аьлла, вай дӀа а хӀиттина, и ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери нохчийн къам хилар дӀагайта дезаш ду шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала аьтто бойла вай. АллахӀ Дала гӀо дойла вайн дуй. Тахана вай къоман тӀекхаьчнарг боккха сингаттам бу шуна, доккха хӀума ду иза дуй. ХӀунда аьлча тӀаьххьарлера хӀокху шина тӀамца вайн хӀокху дуьнен чохь гайтина АллахӀ Дала даккхий, ма къиза ву и мостагӀа вайн дуьхьал лаьтташ, ма къиза ву и импери, ма боьха ямарт ю. ХӀокху дуьнен чохь тӀаьххьара царна дохкаделла и национал-предательш дуй. Оьзда боцуш болу, хӀокху дуьненна тӀе эцу гӀазкхий боьхалла шайн кийрара хьалаӀеттош тахана дуй, и йовзуьйтуш дуй. ТӀаккха оьзда боьха дешнаш царна хӀокху дуьненахь хьерабевлла буьзна дуй. Эцу керстанна тӀехула лаьрш АллахӀ Дала шен неӀалт генадеш, шен мостагӀий уьш хилар, уьш Делах бевлла хилар, уьш бусалба динца хӀума доцуш хилар дуй, гучубех дуй. Иштта дуй хьал ду тахана хӀокху дуьнен чохь вайна хӀоьттинарг. Вай къоман сий ду, вай пачхьалкх, вай истори, вай бусалбалла, вай АллахӀ Делан некъ дӀабаккха, эза бохо цуьнан сий дай арадевлла, дохкаделла, дукха чӀогӀа боьха царна эцу копара керсташ хилла, эцу гӀазкхий вай АллахӀ Делан мостагӀаш дуй, гора а бахана, маре а бахана, сий доццуш бевлла, хӀума йоццуш а бевлла, декъаза а бевлла, тахана дукха чӀогӀа хьал ду вай къоман эцу наха дуй, бехдеш, сий дойтуш, хьоьгуш долу къа. Цундела вай тахана, жима а, воккха а, вай тахана кхета веза, мел дукха доккха декхар ду вай. ТӀаьхьалонан, тӀаьхьалонан вай тахана сийлахь волчу АллахӀ Дала аьтто а бина, и боьхалла саца а йина, и керста тахана, и вай гӀиллакх, и вай доьналла, и вай маршо дуй, и вай дола а дина, яккха а яьккхина, вай ваьш къоман дуй, даймахка маршонца, и вай хӀокху дуьненахь дуй, и бакъо дӀа ца хӀоттехьа, хӀокху дуьненахь дуй, тӀаьхьалонан, тӀаьхьалонан довна доцуш эццул боккха кхерам бу иза. ХӀокху дуьнен чохь, хӀокху шина тӀаьххьарлера тӀам юкъахь дуй, цара хӀоттийна хӀокху дуьненга а гуш дуй, йоккха къизалла ю вай къоман тӀехь. 350 тысяч дуй адам вай бераш, зударий, баккхийнаш дуй, кегийнаш дуй, уьш байина ваха бехкина цара. Ах миллион къам цистина дуй, инвалидаш дина, вахьдиллина цара. Кхин хӀун оьшу хӀокху дуьнен дӀагайта? Мел къиза ву, мел боьха ву, мел ямарта ву, и вай мостагӀа, и АллахӀ Делан мостагӀа, и Российская империя, империя зла олуш йолу. Иза и царна йохкийла, и национал-предательш дуй. Эцуьнца дуй, вай айбина дуй, хӀокху дуьненан хьалха маршонан байракх аьлла, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх айбина, хӀара 400 шо ду вай, вай къоман, вай тӀаьхьалонан, вай хьалакхуьучарна довза дезаш, хаа дезаш дерг. Вай къуьйсуш йолу бакъо, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери цхьаьна хила а цара, вешан нохчийн къоман цхьаьна хила а цара. ХӀокху дуьненан массо а пачхьалкхе, къаьмнийн маршо, паргӀато, церан дахар, эцу тӀехь ду и кхайкхам беш, и Российская империя сацийна, цуьнан дуьхьал хӀара 400 шо ду вай къам лаьтташ долу, геноцидаш ма е, массовый убийстваш ма е дуй, пачхьалкхаш хӀаллак ма е, жима къаьмнаш дуй, дойуш хӀаллакдеш, дӀа ма да, пытканаш ма е, преступленеш ма е бохуша, дӀа а хӀоьттина, хӀокху дуьненан хьалха кхайкхамца лаьтташ ду вай дуй. И кхайкхам тахана муьлххачу меттахь, хӀокху дуьненан юкъахь принять дина международный законаш, праваш дуй. ХӀокху дуьненан юкъахь и яккхий пачхьалкхаш шаьш а, и ларде международный законаш дуй, принять дина, и бакъонаш, праваш дуй, адамийн дуй, уьш дуй, яла а елла, лаьтташ и бакъонаш ю. Цундела вай къомо ша дӀакхаьчча жимачо, воккхачо, и къовсам муха бан беза, и айбина йолу вай нохчийн байракх, пачхьалкх Ичкери, и маршо, дуьненан маршонан, хӀокху дуьненан бакъонан къуьйсуш дерг иза хилар довзийта, и хаа деза иза дуй. ТӀаккха эцу бакъонца вай мел ду, АллахӀ Дела вай гӀон ву, АллахӀ Дела вай ву, АллахӀ Дала вай гӀо дийр ду, АллахӀ Дала вай толам лур бу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен Къуръанца доссийна ду, бакъо хьакхечи, аят ду иштта, бакъо хьакхечи харцо цӀа а ца хилча, сан хӀаллакьхилча дӀайоккхур ма ю аьлла. Дала мукъалахь, вай Делах тешаш ма ду. Дала мукъалахь, АллахӀ Дала вайн гӀо дийр ма ду. Цундела вай къоман ша волволчохь дуй, требовать дан дезаш дерг, дуьнен чохь дуй, принять дина массо а яккхий пачхьалкхаш, международный законаш, праваш дуй, человек, адамийн праваш ю. ТӀаккха эцу бакъонаш, право на самоопределение дуй, къоман, халкъан, махкан билгалдаьккхина эцу законаш ду. ТӀаккха и праваш адамийн дуй, уьш муха ларъян еза дуй. Эцуьнан нагахь санна и нарушать деш дуй, пачхьалкх елахь, иза нагахь санна дуй, эцу къоман тӀекхойдина дуй, цхьа кхийолу пачхьалкх елахь, кхидолу къам далахь дуй. Нагахь санна муьлххачу меттахь дуй, адамийн бакъонаш дуй, уьш нарушать деш елахь, эцу международный принять дина эцу законо бакъо ло и президент валахь, и пачхьалкх елахь, и муьлха министр валахь, и муьлха дуй декъош дуй, муьлхачу даржалехь дуй, и валахь, уьш наказать бан, эцу международный закон юкъе низаме бала бан, царна и наказание дӀакховде. Тахана и аьтто Европехь къаьсттина цара принять дина законаш ду уьш дуй. На основании этих принятых международных законов вай баккхийчара, кегийчара, массара муьлххачуьнга и законаш ларде боху вай, хӀокху 400 шар чохь боху вай. И АллахӀ Дала а боху, шен даздина даийтина Къуръан чохь нийсонца, бакъонца, адамийн бакъонца дуй, къоман бакъонца дуй, къоман маршонца дуй, уьш ларде. ХӀокху дуьненан юкъахь Делан пурбанца цхьацца принять дина долу и законашкахь билгалдаьхна ду уьш, эцуьнца и кхайкхам бан а беш, цу тӀехь толамаш а бохуш дуй. И харцо дӀа а йоккхуш, корта айбина хӀокху дуьнен чохь дуй. И АллахӀ Дала аьтто белла хилчи, цу тӀехь дуй, цхьаъ хила дӀа а хӀоьттина, вай къахьега дезаш ду вай дуй. Вай нагахь санна къа ца хьегахь, вай ваьш бакъонаш дуй хӀокху дуьнен юкъахь къовса а къовсуш, яккха а йоккхуш, маршо луш яц, маршо яккха езаш ю. Цу тӀехь дуй вай къахьегар, АллахӀ Дала даздина даийтина Къуръан чохь билгалдаьккхина аят ду дукха чӀогӀа дуй, кӀоргера баьӀна долуш, эцу боданара серло йоккхуш а аьлла дуй. Тахана хӀара бода, тахана вайна хӀара бала, хӀара сига, хӀара тахана, хӀара тӀемаш, хӀара даккхий хӀумаш вайна тӀекхетташ долу, цуьнах вай Ӏилман сов долуш дуй. Эцу боданах серло йоккхуш, и къовсам бан Ӏемаш дуй. ХӀокху дуьненан юкъера дуй, Ӏилма Ӏамош, АллахӀ Делан Ӏилма Ӏамош, эцу бакъонашца АллахӀ Дала шен даздина даийтина дашца, Къуръанца ма-аллара, эцу боданаш серло а йоккхуш, и толам дуй, иза баккха а боккхуш, эцу бодан чу ца доьлхуш, эцу боданах дуй, эцу серлонца дуй, хӀокху дуьненахь дуй, сийлахь волчу АллахӀ Дала толам чекхдовла Дала аьтто бойла, ваьш маршо а яьккхина, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, маьрша а яьккхина, даймахка цӀа а доьрзуш ду. Цундела хӀора Фатихьа сура тӀехь дуй, хӀора ламаз дӀахӀуттуш АллахӀ Дала даздина даийтина Фатихьа сура, уггар къаьсттина билгалдаьккхина ду аят: «بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم», бохуш дуй, бохь бу вай бетташ дуй. «اهدنا الصراط المستقيم» бохуш, Деле кхайкхам беш дуй. Я Раббана, веза воккха сийлахь Дела АллахӀ, Ӏай декъалбинчу нийса новкъа даха бохуш. И нийса новкъа вай даха багӀар ца тоьхь, и нийса некъ вайн карабан къахьега деза вай. И нийса некъ тӀехь чӀагӀдала, эцу нийса некъ тӀехь дуй, баккхий кхиамаш беш, Ӏилманца, дахарца, толамца, бакъонца дуй, хӀокху дуьненан юкъахь дика масалш санна дуй. ТӀаккха академиш, аспирантураш дуй, учёный степенаш дуй, университет, институташ йолуш, массо а агӀор Ӏилма Ӏамош, и бакъо къовса АллахӀ Делан дош дуй, цуьнан сийларамца дуй, вай къомо онда къахьега дезаш ду. Цундела АллахӀ Дала шен некъаца дуй, и «اهدنا الصراط المستقيم» хӀора нохчичун, бусулбан кара а дина, и АллахӀ Дела герга буьйцуш болу некъаца дуй нисделла, Дала дуьненахь а, эхартахь а Дала декъалдойла вай нохчийн къам, тӀаккха бусулба нах, элчан уммат дуй. Цундела тахана хаза, цхьаъ долуш, вовшийн дагах долуш, баккхийчаьрга гӀатта а гӀоттуш, барт болуш, вай тахана тӀаьххьара, хӀара цхьа финальный дуй, хьал ду шуна вай тахана хӀоьттинарг дуй. Цундела вайна тӀехь ответственность, хӀокху история человечества мел ю а дуй, вайна тахана АллахӀ Дала дукха чӀогӀа решающий вай къоман и дика хьадоьллуш, вай къоман АллахӀ Дела герга дуьйцуш, даккхий испытанеш дуй, хьадалийна таханлерчу дийнахь. И толам баккха безаш дуй. И цу тӀехь къахьега дезаш ду шуна. АллахӀ Дала и хьекъал лойла вайна. АллахӀ Дала эцу кхетамца, эцу дикачу хӀуманца вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, ларамца, сийца, маршонца, хӀокху дуьненахь къобалйина, и вай нохчийн пачхьалкх Ичкери вай даймахка дуй, дӀа а тоьхна, вай даймахка цӀа а дирзина. АллахӀ Далла беш хастам болуш, дуьне дахар мел ду, дуьненан, эхартан Дала декъалдойла вай нохчийн къам. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтто бойла вай нохчийн къоман. Делера салам-маршалла, марша Ӏа дика йойла. الله أكبر.